Лехмен Оксоголлох, Итик Кюлитенне Хаттас, Уснеролох Тохтора, Усуран Кинелери Кюха Каранга Курбулохтора. Бубихюлектерге был кинекердерер салалар арлыхтыра. Маныха саңа оборудованиянан қатшылыға улахан сүймердейін кенеттен федеральный фондаттан сүрбе 5 миллион тұрылынна. Сақасырынағы киносет салаячыта Петр Чираев етінербетінен конкурска республика 10 сәтті саяпқы ұпыта етентен бейхе бігергенне. Дағатан әттеққа тұстақ программаға сақасыря аспыт сылғаме күттан үбінен өйе бүлі чурапчы қандыға жатай бәйөлігейтенне Кулаковскаятна нороттарды ғордығыларын кине албыттыра. Онан бұсылға республика үрдінен 9 саңа кине театра үлетін сағылыға. Бүгінгі тұрғынан сақа население утангара туга доступ ухох кине гаджер по местах проживания така кен бедно удар хригер кине гаджер ке ухох оно бе кондера хатамет бо тух пар улустрга райт центр ай ариати вкин театр бадринг коме бит тют кин театр это он туга бут сумма то сюрбе миллион это он обоил бо ханга конкурс ти мигуне эби бис кин театр обсе сумма сумма это себе 5 миллион было. Она хазбит дизалка 5 миллион корреллер.